Vic. Da, olgu, davai sa pär. Ja, fotoa. Pär ja näivi. Ei see kõige mu patja nagu peas. Nagu nii uni on veel, ma saaks peama kata. Saur eli on... Ma ei saa midagi teha. Eva, aga tõige jääme kuu tegelema. See kohe saab nii. Joo, Maarja Liis. Tšau, Maarja Liis. Ma vaan puhkan. Nii sama. Kodus. Ja vaatan, mis seda saab. Oi, tšau, Rando! Oi, oota, istuvi kuule, ei tea. No, mõge väe. Tšau, Karl. Tšau, tšau, Kristel. Oi, tšau, sõbad. Tere, tere, Rasmin. Tere, Eiko. Oi, ei, ütleme Eikoga nii paha nalja laivi tegema. Ei, ma tean. Kuule, sa pead mulle raha maksma hakkama nüüd. Miks? Tõin. Et ma su laivi tulin üldse. Oot. Olga saab minu ja see Lirgi laiv ei ja varsi taha. Jaa, ma vaatasin, Tõin. Nüüd ma tahan ka sinu käest raha saada, et sa laivi teine. Aga hakkid on mida sinu raha saada. Okei, Tõin, mina ei taha. 20 eurot edistud, nii. Kuule, tege mulle oli sulle üks juurt. Nah, ragi. Vaata. Nah. Vaata, sulle pidi täna Ilona küll ja panna, vaata. Ja midagi tooma, on ja. Aga kuna tal just rikkuti see mingi puhkepäevad ära, siis ta pidi lähi ajal sulle küllab jääma. Aga tuli keegi kui jääb. No, sellest suhtes. Ta pidi kolm. Ta pidi peal tööd tõmma, kõik kolm. Ja tööd. Ei, ta pidi 22. Kolm. Ma ei tea, millal see on kõik kolm. Ta ütles just ta kõik. Ma olen ta kirjutus mulle. Et ma äkki räägin. Ei, aga Kristel, see laiv on kustutatud. Virk teeni seise päevaga 170 eurot kokku. Ta ei aga putsi au, seda. Kurad! Kuradi, kurad! Kurad! Aga Martin, aga mis me see peab kunagi ei tundunud? Sa maksa mulle raha ära. Sina aga mulle maksma. No jah, Kristel, see mina ei tea, see vaga ja laiv, mida seal nirgiga tegi. Oi, sa on peede pakira! See on nii laiv ei tee. Tau Tõnna! Ei näita keel. No mida võtada? Ah? Ma olen visule juures. Jää sa visuta juures alaat. No, ma ei tea, kallis.
Üks on maas ja teine on ka maas. Kule, see Peeter ei ole see annetuste asi midagi nii hukkene. See on reaalselt, ta kerjas otse hommikul laivis. Et ta tegi hommikul laivi ja siis kerjas. Ma kuusin, et ta oli kokku 70 eurot. Ha? Sau on sa? No kuule, tõnn, viitsut ei taha ma ole vähe. Ei. Korka, tšau. Tõnn, ole naise, oota, ma otsin sulle ühe ilusa naise. Oota, ma näitan kohe sulle, tõnn. See ei sobi. No siukene. Näe, vaata, tõnn. Vaata. Ei sobi. Sinu naista võid nirgia pakkuda. Tal on ilusad sarved ka, vaata kui sa sõna ei kuule aina, siis tõmbab sulle kohe nii. Vaata Tõnn, kus sa oled, näita mulle. Maja näis. Aa. Näe, vaata issue. Tõnni uus naine tuleb siit. Näe. Naine teeb silma juba Tõnnile vaikselt. Aga Karin, aga hakkab ka naine raha teenima. Ha? Hakkis oma ka rikkaak. Ai, mina küll ei ole. Hakkis oma ka rikkaaliks. Nui, kurat. Et Tõnn, ma tutvustasin su tulevast naiste. Päris ilus juhke. Valge ja punane ja... Või tahad veel ilusamaid pulja omale korra? Mis sa ei taha, no? Või tahad, näe, ma näitan sulle veel ühte. Sarrais. Ma sita peal praegu liugu lastud. Vaata, ma näitan sulle. Oh. Vaata nüüd. Oh, jumal küll. Jumal küll, Karin. Kui kohta ma sattisin. Vot see on tegijana. Muru nii rohaline on meil toris, sest toris poob mitte ühti tilke lulka maas. Jaa, Karl, mul on kevad toris. Tugu torri. Sulle on, jah? Mul on tõnd. Ma istun, ma olen... Mul on tõsi kevad. Ma olen Matjuga lauda. Mul on tõsi kevad. Sulle, näe? Jah. Kole, Peeter, jah, see, ma olen ka laudas niimoodi, et jah, ikka see seda sitt on ikka kahte lehtele lennanud, noh. Mis loomade juures on päris mõnus, eh? Kole, praegu võib jahkuna hakati välja ajama seda nüüd. Et hakati lauta puhastama. Meil ei kõige, no kevad. Ei, ma vaatan, jah, meil on ka niimoodi, kui me siit välja lähe. Aga meil pole sedagi. Ei, meil on küll. Nii et näed, Õnn, tagapool on päris kaks. See, keda ma sulle soovitan suure peaga, noh. Et see vist kallab su ära. Ei taha. Ei taha. Ei taha või? Mis sa siis tahad? Nii suur mees ei taha mitte midagi või? Ei taha. Tahaks nirgiga laivida, aga nirgi pole. Ei saa laivida nirgiga. Keda? Nirg tegi hommiku laivi kobises seal ja kerjas raha ja... Jumal kõrg. Jah, ei ole tegu ka eksiga, aga me ei tee eksiga nii ma nälja ei õhtu veel. Ma ei tea, kuule, Essu, kas lõhega piirduks. Aga või Tõnn tahad neid ilusamaid loomi näid suutesarvedega?
et ma lähen jalutan. Ei taha, ei taha. Mitte. Sa tead, kui hea nende kaisus, tõnne, sa tead, kui hea nende kaisus sul olla, või? Nad on hästi karvased, tõnne. Ja siis lähed, ronid sinna karvade vahel nagu väike täie. Ja siis kui sa sõna ei kuule, siis saad sarvega tagumikku. Ma ei tea, vaatame, kohe ma jõuan sinna lauta. Et oota, tõin, ma näitan sulle kohe. Ja oota. Ma ei viisi seda traktori. Või tahad vasikat omale või? Ei taha. Ahju või kõpista. Ma arvan, et ei see vasikas ei sobi sulle ta nii nonju. Ma ei tea, kas sa nüüd näed seda. Ma näitan korra. No. Näed ma? Kuradi lauta nii piva. Saus oli. Jah, ma ei pane tulesid põlema selle. No välja paistab ta siuke. Ma ei tea, oma telefoniga oota, ma lükkan valguse peale. Et ma näitan sulle. Ja. Oota. Et ma enne tegin ju laudas seda, näitasin inimest. Ja see ka hommikul. Kui mida saab siin? Juhu, ta... Nüüd näed või? Kuule see küsimus. Ei näe ma mitte midagi. Ei näe. Ikka ei näe. Sa oled ikka nii pime, kui sa ei näe. Ma jäin pimele heia. Ma ei viitsi. Ta ei näe siin lausas eriti midagi. Tenu sööb lehma ära. Jaa, lehma tahka. Tau sau, Kris. Jõu, Rokko, Vene. Näe. Näeb, jah? Oi, näe, Martin, see hakkab tagasi. Näen. Esi on mul lõmpredil kuskil. Oota. Jõu, Martin. Mida sa vidistad? Ma näitan, kuidas üks pull hakkab röökima. No kuradi türa, enam laudas, nagu ma ei nüüd... Mida sa Martti rapatad? Vaata, ma olen nokki seda. Ära nokki roll! Vaata, läheb nii veas. Kohe hakkab jalgud... Ja, Esu! Mõne nokki siin! Vaata, nii pull. Ja, Esu, vaata, jäägi pull. Marti, kui või teil lund maas on? Pole lund. Lund on nii palju, et isegi kusti ei jõud. Täna ei hakka rõisk. Täna ta ei tee, jah, välja. Enam tegi. Marti, ta kardab sind. Te saab välja teha. Martin on ise pull, jah? Ära kiusa teda. Ära Martin õketti. Ja samuses ta. Martin kiusab neid tuuri. Ahah. Jaa. Ainu ilusad. Oh, see saab kummut toidu laua ära. Sina sita roob, tõmba sitta. Jaa, Kristel. No võt, siis mine nüüd. Traktor tuleb sisse ja olgu puhtaks tehtud. Teen lauda kontrolli valge kindaga. Ma peaks teil brigaadir olema, siis ma ei tea. Siis oleks tõud. Ain nööri otsas istuksite. Ma kõnin teise lauta tagasi. Jaa, Kristel.
Niin kartat minun laivi tiennu, se heitä se minun kanssa työsi peapesu. No toin, sa tegid eile taga laivi ja see rohk ju tõmbas õhus kinni, ma ei tea, täna oli ka midagi kobises seal. Tänas laivi mina ei näinud. Ei ta täna hommikul ka kobises, eh? Persse nüüd hakkab mul kõllumine. Vistu veel puhkeruumis. Siin pole nuga pere. Tõin, su naine sööb eina, nii et ole rahulik, ilusti mina hooldatud. Mina vette karin! Ta ei ole su naine! Tõin, tuleb ka niimoodi tööd tegema või? No, kapsil on puhke päevi vaja, nii tavai, riided selga, aga võt, aga tuula pool. Sina kõrg. Kapsil on kõrgi puhke päeva saan. Nii et tavai. Naine vaikselt kosu. Essu, mina ka ei tead kuhu. Mina õue luba õnne ehitab, Essu. Et ta nagu hästi ilusti jääb silma ka siin selle suure karja seas. See Tõni naine. See valge punase kirjad suurte sarvedega. Oota, ma olen Tõin, ütle su naise nime ka, kurat. Ei, rais. Sorry, et ma sun ilusa naise nime ära unustasin, aga... Tead, mis sa nimi on? Ei tea. Kägu. Näe, vaata. Aha. Numerdatud ka 154 11 594. Ei, Esu, ma olen karja konnus, sest loobi ma ei karta. Et vaata, nüüd sa tead oma naise nime ka. Kägu. Kägu on... Või tahad muu naise nime? Ja sul on päris ilusad naise nime. Mina vette karin juba. Aga kuuled, kui sul lapsed tulevad, tuled tuulel auto, siis saad nii ilusad laste nimesi, kui tüdrukud tulevad. Mõtle. Ainult anna minna, noh. Kuma kõrg, see on kaina. Ma olen oma kaina, ma kogu kaina, aitab kõrg juba. Tõnu, Kärtlin, jah, Tõnu on kaine. Oda, Nils... Kärtu, tšau. Nils laivi. Tõnna, millis naise nime tahada, kuule? Kuulik kaine, Nils teeb laivi. Nils teeb laivi tegema. Aga sa teeb, mul suht saavi. Parem oma inimestega teha. Aga Peeta, ta ei võtta mid laivi, sest ei või mingi... Kuule, tõin, mis naise nime tahad? Karin, kas sa magas kõõsal? Ja näiteks siin on hästi ilus nimi, on Loolo ja Rässa ja Virge ja Liiri ja... Siin on isegi Kallis ja... Oh jah. Karin, kas sa oled ka vaha maganud? Kas sa oled haigeks jäänud? Kas sa oled vaha maganud? Ei, mina magasin normaalselt. Aga tuua paljas ei maganud. Martin jookseb mööda lauta nagu segane ringi sitarob käes. Aga kuhu ta jooksis, ma ei tea, nüüd põrutas üldsuks välja. Meil oli musti maali imbi. Siin on, Peeter, siin on hästi palju. Et kui ma hakkan neid nimesid, siis on päris palju üle kogukonna nime saame. Ah, näe, siin on ta. Nikki Oru raistvas maha lüüa laste ahistaja. Osa, kuradi kurad! Kuhi kaina! Nikki Oru tuleb maha lasta! Jaja, Eiko! Teeb korraliku tööga. Ja miks sa tööd ei tee? Mina olen brigadi, käin käed püksidaskus, vaatan korralikult välja aetakse ja laukas olen. Et ma võin ise seda tööd teha, aga ta ei anna, ma ütlesin, ma võin teha, aga ta ei anna mulle kummikuid. Ega ma ka ei annaks. No võtta, ma küsisin. Ta raisk, kuidas ütled ta raisk? Ei anna, jah. Pole vaja. Midagi küsid ilust tööna, okei. Lauta sain vaata kaasaga, muud ei luba. Ma ka ei lubaks.
Sina ei lubaks. Ma ei alluks tegelikult. Aga noh, ma päris nende jalanõudega ei tahaks nagu. Paneme nirgile lõksud üles. Aga see nirk on nii loll, et see ei lähe sinna lõksu. Aga Tõin, kuule, ma ei tea, sa pead selle nirgile ikka ette kidele. Sa oled vana laivi kund. Tõinne, sa vana laivi kund ja peaksid oskama tal kuradi jalgealuse kuumaks teha. Ja. Mis sa? Sul peaks see selge olema ju. Või ole või? Näe? Oi, ma tulin sooja. Mis sa räägid? Lää, küll levi on vahepeal kaal. Ha? Pani vii. Forka. Jah, Forka, nii sama. Sellele kuragi. Tõin lubas nirgile rauad välja panna. Oi. Aitab, kuule te. Tšau, tõnu. Näe, Eero ütles, et tal oli tšau, sorry, ärkas migreeniga, nii et teeme. Ja, ja, Eero, aga siit on autuga. Eero ütles, et tal on... Aga Eero, ma ka alas tõusin, kus siin kelle vist 12 läbi, kui ma tõusin. Kurat, kuidas sa maal siis saad olla, tulla tööle maale, kui sa kell 12 läbi? Ma läksin hommiku midagi foo kuus magama. Mida viiulit? Kuule, kutte, nii ei saa ikka, sa pead tööd ka tegema. Davai, tuled ära siia ja hakkad kuhkepäevi andma. Ma tulen prikki. Oh, jumal kõõ! Aga sa saadame auto järgi. Näe. Ja ei, see tuleb. Matu ja kõik tahad kuhkepäevi, sina üksi annad, nii et ei ole siin midagi. Üksi pead sita välja saama loomat toidetud. Silo toodud. Siis on ehk poole päevaga Tõnd surnud. Laivi kuningas kukkus kokku. Oi jaa. Kuulad, äge kõmi taaga takka. Ma ei joo kõiki Tõnd üksi teha. No nii ma kõik. Jah, ma tead, et oleks ka omiku magama. See ka mu laivis. Rangsid juttu, kirjutasid. No jah, aga... Kuule, Matu saab, või see Matu taab ka puhkepäevi, nii et avai pakki oma kodinad ja tuula poole ja lauta tööle. Oi, ma hea peaga tuleks. Tõnul otsime tööd. Tõnul läheb lauta tööle, ei ole midagi. No. Ei ole see linnavurl, ei ole midagi. Sünn, sul on väga esimest riigi. Mõnugi! Kuule, kui midagi. No. Mida see Martin karju? Kuradi, papsi alla lähed tööle vaata siis. Esimesel päeval tõmbab kokku. See minut poeg. Ja. Ah, ja, kindlasti ei ole, muidu kera ajal olli juttu. Ei ole, jah. Ei ole teie isa poeg. Ma ei tea, lihtsalt Ja, nelgi see raha on tegelikult, ta ise on lolli. Ega jah, tol nelgi raha on rohkem kui mõnel, jah, sokke kapis. Kire? See nirk oli raha läinud raiskuma turu peal. 2 eurot sõid. Ei saa, lõpp kokkuvaatus 170 maksti. Lõpp kokkuvaate oli see, et ta isa arvele kanti 170 eurot. Ja, ta oli isa arve number on see. Mis arve, kõik 3000 ja raim, teinud peab mulle maksma, kui ma saan raim, kõik aga mingi raim, hakkame raim teenima, Karin. No aga Tõnni, mõtle, kui palju sina laive teinud, et sul on miljonad. Vaati miljonad, iga juba päev. No ja nüüd on, ja üks nirgi nagu tuli ja võttis kõik siin businessi ära. Kuradi jobu.
No. Kuule, kuidas ma saan? Mida? Kuidas ma saaks selle asja teha? Ma pean palka selleks minema. Mida? Kui ma ei saa. Tavai. Kui, mis asja? Et laivi hakata teha rahaliselt või? Ei. Mida? Tõnile konto teha. Tõnil on konto ju. Ma räägin raha konto. On ju. Selleks on teil on tagumeen. Teile inimene ei saa teisele teha. Ei ole sul laps. Türa oma nime. Kõrra nii oma nime. Saad aru. Aa, saad korjandust tegema hakata? Jah, tõi. No siis võid kinnis arve panema või seal on küsitud, et kauaks sa kinnis arve paned. Aastaga ma palju kurjad. Ma ei tea. Ega ma üksi ei kurjad. Sõnna see laivi rahvast. Kuhu sa tõnmi sulle vaatud? Vist ju kuusid jah! Aga tõnmi seda, sa võid mõnigi sunarahasse või tulistada. Ega sinu kätte see rahe ei jõua. Sa saab peksa siukse asja ees, noh. Lihtsalt aja viitsa. Jah, siin värkese liiaka maha. Aga selle kuuleb, Tõnja, see on hea idee, et kuradi korjatakse aastaga raha kokku onja ja see raha, mis kõik koguneb, ostetakse sulle korralik korter. Oi, aga. Aga mida, Martti? Ma see on hea idee. Jah, aga see on hea idee. Oi, ma vaadas korteri. No, aga sina selles sularahas muidugi mida ei näe, et see korjatakse kokku ja pärast otsutakse korter sulle. Ja sinna siis et kuulub sulle isiklik. Ma olen ise kohtas saad anna. Ei, kaja ma ei tea, ise kohtas sai. Ädaldan palju, tahan kohta, mis asja. Kobras on kuskil turu peal. Läks raha raiskama. Ostab. Ja läks ostma stringe. Ma ei võtta niimoodi laivi eest raha võtta, mis see tõnin kogu, mis on kogu. Kus ta saab tõnne kogu. Kuula, su naabid kuulavad, et sa oled rikas ja lõõvad maha. Kuule, ega see ei tulekski sinu kätte. Ei, Kristel kirjutas, kuule, su naabid kuulavad, et sa oled rikas, lõõvad maha. Ei löönud mitte midagi, vaata. Jah, Kristel, maha lüüaks ja surma saan. Laivi rahvas on nõus. Kobras, või see võiks maha lüüa. Kümne kaupa võiks korjast. Saks. Kes ametud? Saks. Seda venem konto teha, seda nüüd ma ei saa. Saks kopra liha. Kui kopra liha ma olen elus ükskord proovin. Mis sa tahab liha? Kopra liha. Tahab liha tõve. Vaan tõel 20 liha. Ma räägin kopra lihast rääkis. On tasuta liha. Eero, ma ei tea, kas ta tavala hotellis. No, ja kui saadab postiga või kirjad huviga. Mida? Meie. No, aga millega sa viid? Kussiga lähme. Kuhu, kui see on minu hakata? Taab, et sulle külla lähme ikkagi. Aga hakkage siis sõitma, mis istud sa seal laudas? Lauda tööd on veel ära teha. Härra või puhkeb. See on ikka tähtis, lauda tööd tuleb ära teha, loomata võid süüa saada. Tõin, vaata, et sa vaid oled. Muidu ma ei jõua. Jaa. Sa pead jõudma. Härra leed. Ma lubasin Iiron, Kristeli juurest Paidest läbi. Aga see bussi sõita, siis on ju peab Paide minna maha. Tegelikult võiks autoga minna, aga see oleks lihtsalt asja jõudu. Mul üks... Aga no see on... Pole ei tohi laivis sõeti. Elena ka arutasin, et asja. Aga see ma räägin pärast sul. Kus Kristeli persis? Jõu, tõnn, mul pildis ka allas, kui sul külas käisima. Ja ka isegi mull on pildis, kui te külas käisita. Eks näe, aga pidi mulle täna auto anna teada täpselt. No, aga kui jõu... Tukka minu juhus läbi.
selle . võiks minna Vildorisse viia , sellele ka mina hästi ei tea . Pole autot , Kristel , vaat . selles on jama . lube pole . on küll auto . auto on , aga lube pole . auto just on ka olemas . Karin , ega load ei sõida , inimesed ah. ei taha . tead , kui sa ühe korra oled juba mendid taha saanud , siis teist korda enam riskida ei taha . jah , mendid nussi taha , teed trahvi , kui oled seal . ma ei taha , sellepärast et neid kitsesid on nii palju , kes kaevama lähevad ja pärast . mulle pärast jama . okei , Kaja , sa saada mulle pildid ja ma saada sulle pildid , mis on . Kaja Lippmaa . Ma ei näe teda ka ainu . ja mul ta ei ole pakkel . mul suht sai . ei no seda on kindlasti Kristel , aga mul on praegu hetkel see , et ma pean nüüd omad asjad , ma ei tea , millal nüüd Plika tööle läheb , see pidi siin . mul mõttetu sõit tuuli ja siia tagasi siia poole . see on jah riskem , et parem on , kui Martin tuleb Tapale ja Tapalt tuleme , et see on nagu otse meil tulla . et hakka muidu ringi ratas sõitma , see on jah täiesti mõttetu sõita . Paides sinna Torisse ei ole . ei , Paides Torri on midagi üle 60-70 kilomeetrit . nojah , midagi sinnakanti on , sellepärast et meilt on mingi 153 kilti no. Pärnusse . jah , bensuke juures on 153 . ja . no seda küll jah , et me saaks ise , tegelikult saaks ju bussiga täitsa Paidegi tulla . ja , vist jah . mina ka ei tea . ja jõu . just , ja , ja , Kristel . Andres , tšau  kuule , et ise oled üle Eesti juba reisinud nii palju . oi , ma ikka väga palju reisinud . no aga siis sul peaks teada olema , kust mida . ma ikka tean ja , kuigi palju . no vot . isegi no. mina tean no. . aga no ma olen nii palju reisinud , aga Paides saab igal pool , ma tean . Tapalt saab ka peaaegu igal pool . ja , Tapa ka see Eesti  isegi Venemaale , isegi Venemaale võid saada . ja , rong sõidab läbi . ja . sina tead , rong sõidab läbi , et saab Venemaale otsa . ja , Moskva ja Sankt-Peterburi . oota , aga Venemaale veel ei ole jõudnud , aga peaks kunagi ka jõudma . no sinna ta ei saa . saab kord ei viisa ja . siis saab . ma järgmine olen Valgasse . Valka läheb . Eesti Valka . Läti Valka on olemas . hea küsimus . ma ei tea , mis Andreas sinna läheb . Andreas läheb jõuludeks Valka . nojah . ma peaks enne Mati koju minema . võid siin istuda . Nad teevad tööd ja . ja meil on . ega Kristel jah . ega Tõnn läks kohe seal loosina . No, tüduga seal . nojah , siit on minna jah , tüdruku juurde ikka . ega Tõnnil oleks seal Venemaal päris hullu maja . Tõnn sealt enam koju ei saaks , vene naised võtavad kohe korra . vot siis ma Venemaale ei lähe , ei kipu sinna . istun ma kodus ja mõtlen . Vene keeles sa aru ei saa , siis on jumala jama ka veel . ega vene keeles ma aru ei saa . võtan selle kaasa , kes vene keelt oskab .
No ei, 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 see on asi selles, et siis on see, et kui venelane midagi ütleb, sina vastab ta, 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 ja ongi kõik. Ja jah, kõik jah, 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 ta, ta. Ta, ta. Ja, ma ei oska. Et kõigele vastad jaatavalt. Venelane küsib, et pa mordu hoitsis, ta, annad sulle lõuga. Siis küsib, mille see oli. No võt. Aga proovi sa venelast küsimus. Keha keelas. Tõnu, mille saanamaale jälle tuled? Ei tea veel. Ma ei tule sinna, see on kui see Triinu tede. Ei tule me sinna enam. Kuulist edasi. Hirm võttis Tõnil jalad. Kaudan ja. Eiks ka saanamaal ja laha. Kõik kardavad. Sinna ma ei lähe, see on Triinu tede. Kootsi tead, mis Mait ütles. Sinna ei saa minna, seal on äkki need... Jaa, jaa, seal ma sinna ei lähegi. Ma juba kardan. Tšau, Tanja. Pärast on... Tšau, tšau, Tanja. Pärast on Tõnni nina kukub maha ja silm kukub välja. 155 viga. Korraga. Koosi tea, mis Maitu ütles, et kõige hullem on, kui see väike tõnn ära kohtud. Mina elan Toris. Ja jah, Karl. Aga Karl, kas sa ei taha minna minu ees? No. On see ikka saepuru või? Või on mingi sitte jälle? No mine vetsa. Ma ei tea, Maitul on kõhk. Kus jumal on kõhk? Jaa, jaa. Siiste, et pärast saab lappima kokku ta. Lambri püssiga kokku lasta. Jaa, mõnu kokku ei saa. Ei, ma ei ole joonud. Andreas Tõnu ei joo. Kuule tege kogu aeg ei pea jooma ka. Kuule võtta kõrva. Kuule kaine kolema. Tõin sulle jõuluvana tuleb ka. Mulle jõuluvana. Ei tule. Või on su aastane paturegister nii suur, et sulle jõuluvana ei jõua kõle. Ei, tõin suur jõuluvana. Kui suur? Ma toon Tõnni ühe lehma. Tõnn, sa pead ikkagi tuulasse tulema, su naine taab siin vahepeal näha ikkagi. Mina vetsa! Muidu hakkab perutama. Kägu tahab näha siin. Kägu tahab näha siin, muidu hakkab perutama pärast selle piimaga kätte. Mees peab ikka käima üle vaatama ja silitama seda. Kari! Sa on nagu kiiresti koju, sa on nagu maga matta. Kägu jah. Jaa, tal on mõlemad kõrvuti. Kuulsid, tal on õde ka veel, vaatu saad valida, nad on mõlemad kõrvuti. Mõlemad on väga ilusad. Jaa, vette Karin, muidugi ei tule, kui sa kirjutad. Kristelme, sa kõrda, mul see patu kristel on nii suu see aastat ja vana. Ma ei ole hea laps onnud. Vähemalt tunnistad. Nüüd jõuluvana kindlasti tuleb. Ma tunnistan. Aga kuuleda, me teeme selles kägus teeme selle ilusa jõulu, mitte jõulu vana, vaid jõulu memme sulle. Tead see, mida sa seal alla loobid, see on mõtetu näitamine. Tuleb jõulu vana laine. Karl, me leidsime talle naise, talle mõte. Jaa, Eero, ma ei ole jõulud. Sa ei jõulud siia, Eero. Kui sa siia... Eks joo makkanud, Eero? Naine on valget kirja, sarveline, siuke päris ilus. Aga mul ei ole nii su tahju. Kuule, kuidas sa oma naise tahju paned? Sa oled natuke metsa poole. Aga mõtle, sa saad... Mõtle, kui hea elu, sul on naine lüksab piimu, ja sul on kogu aeg piim olemas või saad teha koore. Kõik asjad on sul tasuta ju. Ainatukene ka koolitsema. Õues rohtu küll.
see kõues. No ma räägin, et võtta meie elu sul on. Noh. No mõte, vahepeal pead ikka tuppa ka viima sooja kätte vaata, et see ei ole. Kohta, siis see maja on... No sul see voodi... Ah. Sul voodi olemas, paned ilusti sinna voodisse tuttu teki peale. Aga see voodi läheb siis keskelt poolaks. No teed tale ilusa sinna põranda peale. Võtta loomulikud, Eero, tuled kunagi, siis jooma. Me on jutt, ei, mõnugi, veel ikka jutt ikka väga hea. Kurat, ma peakski sinna tahvli peale kirjutama. Ei kirjuta! Ma pean otsima seda valgit kriiti, ja mu Jaanal ütleb, et anna mulle kriiti. Ei, hea vana! No ma räägin, Kristel, mõtle, kui palju on tõnnil kasumit ja vaata, kui palju ta süüa. Osta poest ainult kartuli elu nagu lilla. Läheb, tõmbab jälle naisul piima ja teeb kõike. Liib piima, suppi ja mida igavest. Jumal, kui mis jutu teema. Ja mõtle, tõin aasta aega sa mõtle, kui tugevaks sa muutud. No. Muidugi põllu saad ka väikse omale teha. Ta annab, noh, päätis ka natuke. Oi, Kari! Tõin sa just üldse äri ajada, vaata. Sa saad isegi müüa ju kunagi piima saaduseid. Oi, juba küll. Ja raha tuleb sisse, noh. Äri, mis lukudes. Kõrge, see kuju ei peaks mina. Vau, seda saab magamata juba. Ma tõusin pool seitse, pool kaheksa. Nii, nii vara. Ma ei oleks tõusnud, aga muska ajas mind üles. Tuli andis muise, ütles tavai, ma lähen siis tööle. Aga mul kadus uni ära, aga mul oli vaja siis hakkab üleval olema ja koristama. Ja siis ma tõin talle lõunaks süüda. Eks ei peaks saab koju minema. Ja siis ma pidin selle, mis ma eile nagu jäi tegemata, siis ma tegin nende loomade ekskursiooniga inimestele. Kule. Millest? Mul on vaja natuke pühti. Kus? Selle on kogu peast. Selle pese ruumi. No. Tere, kus see oli? Aga see vali, kus oli minu kui juba. Ja. Aga siis ei ole alles. Ma ei tea, mida ta teha taha. Ma tõmba selle ruumi. Selle tuleb tõmata, et aljad raad tõmatakse ja lausel. Näed, mis panti lõpuks tööle. Brigadil panti tööle. Mis tegema? Läid, harja vare. Labide sõmba, pärast tõmbad labide peale viskab minema. Aga ma tõrgu koridel sul pesema ei hakka. Aga kuule, ma annan Matu kätte või lõpetan laivi ära. Anna Martin kätte. Martin ei saa hetkel, sellepärast ta hakkab sae puru alla viskama neile. Ta sinna mind raiski lasnud. Aga siis helistagu tagasi, kui ta laivi soovib. Okei, ma helistan ka tagasi. No. Aga ma käin kogu.